thang de. Nangtum labangso lama kangthur aputhak than pachini tha. Kardom. Pini nelitum dak Ex-UPLA Welfare Society dak Bokajan aro laso asai hem si nelitum Independent Day arni pen pachetong si nelitum kadokave dak Bokajan angkang kedo-an ex-UPLA klembarim atum an chingrumsi la Independent Day amen pachetong si nelitum lama abang thulo. Lapente nanglitum non aphrang kevangjilang sitame kaprek kaprek angdeng kachesong dun aphan sitame nangtum alam aputhak than pachini tha. Labang ke non ma ke nelitum la kedamtang MoS labangso lamsom amondon alamdon chetokdet pen ke nelitum non ma laso platform abang, nelilang se platform ribom laso ateng pen nelitum la kachesong hemprek aputhak kachesong aphan ke nelitum democratic hoi abang ke platform chiribom laso ateng pen nelitum aphrang kevang aphan ke income chevang aphan si bor-ibom. Ajahak atum abang pupo song kejutdetlo ke pu lasi. Nang laso aputhak nangtum ahin pen pilo than pachini ke. Song ke pudam pulote la agreement chetokdet pen ke disband detlo laso aphi sitame democratic hoi ke chesong me isi lake democratic country binak lasi laso hoi pen ke chesong pen nelitum la ex pusi chipudetlo ex-UPLA Welfare Society pulo lasi la tame nelitum society aron ateng pen 1860 laso act ateng pen nelitum registration tame korilo lasi nelitum welfare akam punon rat asai punon nelitum keklem pon do. Lahai sitame lapen non kevang sitame nelitum khela lahai kebi aphan ta nelitum kabor-i pon do lasi mo apolote ko pachini pon thok laso abang.